Эрнекун ҫӗрле чӑваш номерӗсемлӗ автобус аварие лекнӗ. Транспортра ытларах ачасем пулнӑ. Ятарлӑ службӑсем ҫак хыпара илтсенех пулӑшу кӳме васканӑ. Кун пирки Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем каласа параҫҫӗ. Январь 18-мӗшӗнче Вятка автоҫул ҫинче Мари Республикинчи Каша сумки ҫывӑхӗнче чӑваш номерӗсемлӗ автобус ҫаврӑнса ӳкнӗ. Автобусра 41 ача пулнӑ, 41 ҫын пулнӑ, вилнисем ҫук. Ҫак автобуспа ачасем ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле Хусана Дю Солей курма кайнӑ пулнӑ. Вырӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти 11-мӗш пушар часть ӗҫченӗсем тухса кайнӑ. Ҫийӗнчех Шупашкартан икӗ «Газель» тата пӗр «Богдан» автобус ҫынсене илсе килме тухса кайнӑ. Вырӑнтах пилӗк ҫынна пулӑшу панӑ, больницӑна никама та илсе кайман. Шупашкара ҫитсен тепӗр ҫичӗ ҫын травмпункта пынӑ, вӗсене пулӑшу панӑ хыҫҫӑн пурне те килесе янӑ. Халӗ авари сӑлтавӗсене тӗпчеҫҫӗ.